ndifunyanwe ndikuye uthetha kwabantu ba nguYesu utsho bani uPaulus. Hallelujah. But Bible verse 10 uthi ukuba ndimazi bekhona ikoma andithi bamdingana. Yes, usivezele into yoba he is already in Christ. Hallelujah. In verse 9. Hallelujah. Amen. But to verse 10 he says, so that I may know him. Hallelujah. Amen. Verse 10 uthi I may know him ukuthi ndimazi. Hallelujah. Amen. So today I have come with a great topic that ukwazana nabani noYesu. Hallelujah. Amen. Ewe simamkelile siyamkhonza sizukisa yena sazi yena siqonde kuye sithandaza igama lakhe sibiza lona. Hallelujah. Amen. But namhlanje funeka sithini simazi. Hallelujah. Amen. Kuthi mase umuntu ngambona pha esihlabeni bakhe ngoko izohlala naye enze kuzothini umazi. Amen. Hallelujah. Amen. Into yaba uyazi ba okay ngubani igama lakhe, ngubani ifani yakhe, uhlala pha isiduko sakhe sithi. Kukumazi nje okoba umqonda. Hallelujah. Amen. Bake xa umthatha azohlala nawe apha uzomazi kakuhle ke ngoku. Hallelujah. Amen. So awunothi uyamazi umuntu ombona every day behlala naye umazi. Emqonda umthatha uzombeka apha endlini uhlala nokunyaka nje uzombona. Amen. Ayibona ba uzomazi kakuhle. Amen. Amen. Hallelujah. Wabe ubona indodana bayihle uyithanda. Amen. Amen. Wenza umfazi ubuyiqonda uyibona pha ngibeka phezulu ngibona. Amen. Sakhala. Amen. Amen. Uyobendingamazi lo muntu nje. Amen. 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 Imama zalani ukumazi ukwazana oku noYesu akuqali ukuba wazane noYesu lo oyinkosi yethu. Amen. Amen. Lento isichazela into yoba masazane kwathile because uthi uYesu koze kuthi ngelanga lokugqibela. Amen. Amen. Kugwetywe phaa Matthew 28 ithi phaya ngelanga ilanga elikhulu lomgwebo ngoba kwigusha ngapha bekhona ibhokwe ngapha. Amen. Athi ke ngokuYesu nina nandinika impahla ndambatha, nandinika ukutya lambile, nandifaka ezindlini zenu ningenandawo, ndinxaniwe andiseza amanzi. Amen. Kuthi uYesu kubantu abanjengam nawo. Amen. Babuze bona because abambone Yesu ngempela. Hayi bo Yesu sayenzani njani lento kuwe? Aqephelayo laa nto wawuyenza kulaa mntu phaya ndawo uhlala emhlabeni wawuyenza kum ndingubani? NdinguYesu. Hallelujah. Amen. So uyithi iBhayibhile mos awunokwazi ukuthi uyamthanda uThixo kodwa umthanda usecawa kwakho umntu. Amen. Awukwazi ukuthi uthanda uThixo kodwa lona umntu yena utheni awumthandi. That means le ndaba yokwazana ifuna iqale phi? Apha enkonzweni siqale sazane thina enze uba if wena ingxakati kwazi uyazingxakati kwazi unceda. If ngingxaki kwazi uyancaka kwazi uthandazisa. Amen. Amen. Ngolo hlobo yathini siyazana. Hallelujah. Yeah. So xa ngabe ngosibona uba le nto fama iqale kuthi iyokwazana, so besazanile naye ubani? uYesu. Ngoba uYesu lona uphila phi? Emntwini ngaphakathi. Hallelujah. Ngoba simamkelile. Hallelujah. Amen. So njengoba sisimazi ke nawo umqondo nenyumuntu nawo umbono umzalwane kukumqonda ngoba sifuna indima enzulu ekuthini ukwazana. Hallelujah. Amen. Ukwazana. Hallelujah. Amen. Bakhona abantu abacula ingoma bathi ndiyamazi endihamba naye, abathi ndimbonile abathi ndiyamazi. Hallelujah. Amen. Bakhona abantu ababenze ngo-Abednego abangene emlilweni bemqonda bengazange bambona. Hallelujah. Amen. King Nebukadnezar zange bambona uYesu. Hallelujah. Amen. But iBhayibhile kwafaka amadodana amathathu phi elangabeni lomlilo, kwabona sekukho wesine kulilanga abamazi ngalo uYesu njengoba kuthi uhamba nathi nyanyani uhamba nathi. Amen. Amen. Ngoba ngoku uyekile uba phaya ulapha
Amen. Amen. Alisabenzi lithanda ukubeka becanga kothini uzombona. Umlambeni ngayazi ba omfazi uyathanda nawe unikele. Ngoku bephambe ngayazi ngale amen. Amen. Bayithetha nomsondezele lapha. Yazi nambona amazi ke ngoku. Hallelujah. Amen. Uyayithanda le ntheni engiyithandayo. Hallelujah. Amen. So to know umuntu is to know uYesu Kristu. Hallelujah. For uYesu Kristu phila phi emntwini. Hallelujah. Amen. So there is a name called the man of God. Indoda kaThixo ngeXhosa. How to know the man of God is to see God in the man. Hallelujah. Amen. Ukwazi ukubona indoda kaThixo, ukubona uThixo phi endodeni. Then you call him the man of God. Lona indoda kaThixo. Hallelujah. Amen. So to know uYesu Kristu, we have to see uYesu Kristu phi emntwini. Hallelujah. Amen. And then umuntu wokuqala ofuneka sibone kuye uYesu Kristu nguwe kawuzingoma isifuba ethi ndim. Hallelujah. Hallelujah. Nguwe. Hallelujah. Amen. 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 So afuneka sive ngabanye abantu wena uYesu, funeka simbone uba hayi unaye uYesu, even ngezinto onozibalisa uba uYesu ndithathe apha wandibeka apha, uYesu ziveze kanje kum ndaze ndaqonda uba nguYesu lona. Hallelujah. Amen. Leyo into ifuna wena, ifuna thina. Hallelujah. Ifuna uba wena wedwa uqondane khona ukuze wazane nabani noYesu. Amen. Amen. Imani ngixele izinto. The reason why people got saved and go away from the kingdom of Jesus Christ, it is because they didn't know him. Hallelujah. Amen. Into baba basindiswe baphinde behlukane naye, abakhange bathini bakwazi ukwazana noYesu. Hallelujah. Amen. Babamkelile bakhonza icawe. Hallelujah. Amen. Uyingozi umzalwane owazi icawe ongamaziyo uYesu. Hallelujah. Amen. Once icawe ingenzi ngehlobo afuna ngalo kanye azi ngalo, uthi icawe irongo. Amen. Hallelujah. Amen. Ahlukane icawe, hlukane plus noYesu. Hallelujah. Amen. Kanti ingxaki yakhe akakhange afuna ukwazana noYesu, ufune ukwazana nabantu benkonzo. Hallelujah. Amen. So akubalulekanga ukwazana nenkonzo ungazananga nabantu nomnikazi wenkonzo Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. So if wazana nabantu bazaphoxa abantu. Yeah. Hallelujah. Amen. But if wazana noYesu akazuphoxa uYesu. Hallelujah. Amen. So uthi ke ngoku so that uPaulos, so that I may know him. Hallelujah. Amen. Khona ukuze ndimazi yena, uthi ndabelane naye ngezinto even ngenhlungu zakhe nokufa nokuvuka kwakhe, ngoba friend mazile ubani uYesu, ngoba uYesu nguyindlela, nguyubomi, nguyinyaniso. Indlela noba ndinyaniso ayingomfundisi ngubani? uYesu. Hallelujah. Amen. Moses wafika pha eEgypt, eAfrika waba indlela pha wakhombisa. Hallelujah. Wafika bathi sebengena zinto beqoba zawuthathwa into zabo ngama-Afrika, wathi Moses masihambe nenkomo zethu. Amen. Amen. Waba yi-provider, yaphinda indlela yavaleka pha, wavula, waba ngavula kuvali ubani? uMoses. Emveni koko wabhubhela endleleni uMoses. Hallelujah. Amen. Ngoba lokhu ibingumuntu. Kanti iBhayibhile xa ufuna waseKorinte ithi elalifu lalibalandela yayingubani? YayinguYesu. Ngexesha abaselayo phaa kwelalitye lalibethwa nguMoses, abesela kubani? kuYesu. Hallelujah. Amen. That is why uPaulos athi, please, I just want to know him. Hallelujah. Amen.
Ndingazazi into ezibhalwe eBhayibhileni, but I want to know him. Hallelujah. Ndingabazi abantu abasinzwe nakudala abasindiza, but I want to know him. Hallelujah. Ndingazazi iziprofethi, hallelujah, but I want to know him. Hallelujah. Ndingazazi izilwimi, but I just want to know him. Hallelujah. Ndingazazi iBhayibhile iGenesis sokuphela lokugqibela, but I just want to know him. Hallelujah. Ndiyakwazi uprofethi, ndiyakwazi ube izandla baphila abantu. Hallelujah. But I just want to know him. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ngoba iBhayibhile maze bakhona boze wafika bezulu bathi mmelani phamisa even abaka wheelchairs. Hallelujah. Kaniphume ngoba ngitheni mna andinazi. Hallelujah. Amen. But hayi thina ngegama lakho Yesu sasibekela kude uphakame neziqhwala. Akuyezo phumani ngoba ngitheni andinazi. Hallelujah. Amen. The reason why uthi xa sisele vesi namhlanje ulungisebe ngelanga lokugqibela singaphosi ungene ezulwini. Amen. Ngoba iBhayibhile uyozathi kube ngitheni andinazi. Banisavusa iziqhwala saphilisa abagula athi Yesu andinazi phumani. Yiyo lento sivule le ndawo namhlanje ithini ukwazana nabani. Yes. Hallelujah. Amen. Ukwazana Yesu kukusibangela uba ngenye imini sikwazi ungena ezulwini. Hallelujah. Amen. Ukwazana naye kubangela uba noba sasimflayithele thina athi kube sazi iBhayibhile ziyamazi umalusi izimvu zakhe. Hallelujah. Amen. Naye umalusi siyazazi ntoni izimvu zakhe, uzibiza namagama. Amen. Hallelujah. Amen. Xa uyimvu kaYesu but ungakhange uve ngale ndawo ithi ukwazana awungalahleka ehlabathini. Hallelujah. That is why begcwele inkonzo to nkonzo, ihlabathi to hlabathi, indawo to ndawo. It is because abakhange bakwazi ukwazana naye. Amen. Hallelujah. Amen. Ngoba leli bangela baba tshintsha indawo because abayazi abakhange bakwazi ukwazana naye. Kanti if xa usazana naye uye uhlale uyazi uba ithi eyena iBhayibhile yena usondele ukwagqitha impahla enteni endizinxibileyo. Uyakwazi ubala even nenwele zami ngoba utheni uyazana na. Xa ungazani na uzohamba ukhangela abanye abantu abazanceda, uzohamba ukhangela enye indawo ezakwaziyo, kanti awukwazi ukwazana naye uba ukuthini.